Sadi. Ang bwsa o juwa maya, maya. Iya. Patri, patri diri mo hwa, ma ko hwa. Ang sayo. Ramo. Wai, wai suwa, iya. Asuk jara kau satra samaya. Para khe bukti ni? Khasmai. Bukti gausa baklai? Ke lukorokno ma sai nung? Khakchangha sarwi kaham, tini chwng West Malidor VC ni under o Maldomuk o chini takhuk mung khe bo Molendro, Murendro Riyang, bini nogo phaiye bung bai sa malai phaiha. Bung keha rugi wngwi osusto wng klai tongha, der mas, dui mas twi kaha bung jagani bachamaya. Chwng tini Tiprasa wngye kuno party, borno, colour, rong, jati, bibinno kichu saya mani. Keha bo hani bwsa wngye, bo hani Tiprasa wngye, wngkong bara wngye. Chwng tini boro keha chini ro bajama Manikpur under o je tongnaima chini bajama bibinno somaj sebi rok bai kau salaiye. Kisu phan chwng collection khiye je yak chukmo suk joto borok saijo khilaiye. Bungno tini chwng thi watwi pekni man bagye sasu puisa yaphaini hiye tini chwng roma phailaiha. Aini mung khe bo Binonto Riyang, ang ro 49 Samnu constituency ni under o, Manikpur sector ni under o phaiye tini bungno chwng sa phaiye malai phaiha. Takhuk rok bo sei chini jati bibinno kisu somoyo brekhe hak suk tong. Aborokno chwng eke eke saiye nangkhuk lainima, kha salainima chwng suru ma khenai ha. Ariya khe chini jati le tre ha kluruk kluruk se wngpai tongnai ha. Ang baiye bo chini bo video no jara nai tongnai rok, borok no pho ang ma kau bau phio. Bo video ni loge no bini account details, hinkhe se nini bini bank account no wng phiha, abo chwng page khe rinai. Aro o no jati no kha samani hisabe yo khowa khokso jamai no pho bo chini takhuk Murendro Riyang no sa nong khowa khokso rang saijo khemo bai hamriye bacha ri mai ni man ba yang jotono khapang khakchangmo bai khe jotono nono kabau phio. Jotono khakchangha, hambai. Jotono tini sarikni je sarik kaham, karon chwng tini Manikpur Malidor Muk colony, obo chini Torgo Riyang Tripura Chakma joto somprodaini borok oro tongo. Hinkhe chini takhuk je Murendro Riyang, buphani bumung Lolita Riyang, bo tabuk ek der mas je bini bwsago bwsak kulum, hinkhe onek bo chikitsa khainani moton bini rogo kuno arthik kuno obostha durbolotani karonoi bo chikitsa khainani moton bini oro kuno shokti kwrwi, aboni bagwi bo tabuk orogo onek din jabot, onek mas jabot bo bisina khe bo osusto obosthai bo kwlai tongna nangkha. Aboni bagwi chwng joto, chwng orogo kuno party ni, chwng colour tanai lai di takhuk bukhuk, joto je sara Tripura rajyoni takhuk je bukhuk tongnai rok joto je mangsa bono chwng sahajyo sohojogita ni madhyome chwng bono chubachu rwnani bagwi chini je sara je Tiprasa wngnai rokno chwng ang tini je media ni bisingtwi ang kobogo, hinkhe tasara bini je hanya tongnai taratari no, dakti no je hamwi bwsa thung, obono ani je Ishwar ni orgo je kaisa ani tma hwnna surimung, obono joto je Tiprasa tongnai rokno je mangsa je ngwsak je chini je tinini i news ni bisingtwi chubachu rwnani bagwi ang bisi kok saya, ini koi ekta kok sageno tinini je bono susto, bini sorir no je susto khaiye tisanani bagwi je chwng oro phaimani obo bini susto kamano wngthung hinwi ang obono sagwi ang orono omo kha. Hambai. Acha, khakchangha, tao chwng khenle chungya, bo ar khe Kha khokchu yaphaimo rok kintu phunukni chwng jamia aring pho. Chwng kha sadingno chwng sasu kha khokchu jamaimo nangkuk jamo dingno. Bono nukya tre chini takhuk bongsorok bo Tripura ni joto Tiprasa kungthai bara rok kha saye jate jono kolyan ni bagwi jate service to man is service to God hinye keha kok samo tongo. Borokno nangkhuk khe abole Isorno nangkhuk wngding sanga, Isorno seba khe wngding sanga hinye keha kok chwng boi rok ma porio ang ye chwng bo bungno je kha khokchu rijamono phunukjam ding phano wngya, kintu bono naiye tre chini kungthai bara tongnaima, chini jati machaya manungya kolomko wng tongnairokno nangkhuknai man bagwi jate agaiye phaithung hiye aini koimung ro khejam sei bo kuno jongmungno nangkhuk phaijami ei phaijami hiye phunukni phum chujamya jotono khakchangha bungno ta o chungja chung maijamo yaphaijanai. Jotono khakchangha.